Donk, bann kamarad lapres, mersi. Mo krwar li enn zour inportan zordi, e inportan dan le sans ki tou seki nou ti pe dir, kom lekip d'Avengers, nou tou la. Bann non ki nou ti pe vir dir. E kot nou ti pe dimann summon bann dimoun la kouma temwin. E nou ti pe dir aret bann dimoun, bann dimoun kapav ti pe pran nou pa sa kantite o serye. Parski zot ti pe dir, les nou atann sertenn informasion, sertenn eklersisman, sertenn konfirmasion devan lakour. E zordi, de plizanpli, lakour pe gagn bann konfirmasion. Les nou dir ankor enn fwa, avan mo pas bann kamarad, se enn case ki dimoun bizin pa bliye ditou. Ki lapolis ti pe tret kouma swisid, MCIT ti pe tret kouma swisid, e si nou pa ti rant dan case la, e mo dir bien, tou bann kamarad avoka pa ti rant dan sa case la. E la, mo pena mo kamarad Tilak Dari akote mwa, me kan nou ti al MCIT, premie zour, nou ti bizin pe dir lapolis, li pa swisid, e lapolis pe dir madam, se swisid. Madam Kisten la, li kapav konfirme. E Anouk ti avek mwa. Apre, linn trete kouma enn case vinn lakour, nou pe dir murder, murder. Apre, linn koumans trete kouma enn case murder. Apre, lapolis inn vinn dir li murder. Apre, lapolis ki nou finn rankontre, le komiser de polis, inn met rekonpans, inn al dan nou ligne. Apre, nou dir osi enn zafer, bizin pa bliye ditou. Nou dir dan sa case la, ena cover-up. Dan sa case la, nou dir ena bann dokiman pe perdi. Dan sa case la, nou dir ena bann email pe efase a distans. Dan sa case la, nou pe dir ki ena CCTV Safe City pe zwe. Dan sa case la, nou dir tou posib. E zordi, nou gagn de kalite informasion ki inportan. Premie informasion, se sa kote trikaz, marday ilegal ki fer par bann dimoun o pouvwar pou bez larzan lepep. E misie Kisten pa gagn nanye, itiliz li, itiliz so fami. Ki li fer, ki li provok enn koler. Sa, se enn aspe. Premie laspe, murder. Deziem laspe, bidding, rigging. Trwaziem laspe, email. Katriem laspe, seki lapres inn apel Kistnen Papers. Sinkiem laspe, ki ler nou pe rant dan case la, nou ena constituency clerk. Siziem laspe, nou pe trouve dan sa case la, e nou pe gagn ransegnman de plizanpli, ena conspiracy a diferan level for diferan ofans. E zordi, bliye seki District Council inn dir, bliye bann konpani ki nou poz kestion zordi, mwa e mo kamarad Badin e lapourswit. Zordi, lapersonn zot inn trouve ki partner close avek misie Kistnen ki'nn mor, se avek boukou de difikilte, li'nn donn le nom de Apana. Li'nn donn le nom de Bonomali. Me pli inportan, pou tir le nom, kisannla ou panse inn fer le krim? Kisannla ou panse inn touye? Inn pran boukou letan e lapersonn per. Lapersonn pe viv sou frayer. E kan nou ti dimann ki ena proteksion pou bann temwin e pou bann mem lakour e bann avoka, be la osi, pa ti ena le serye neseser par sertin, e rod fer krwar ki sertin dimoun ki piromann. Dimoun pe mor e pe koz dimoun piromann. E se pou sa zordi sa non ki finn done la. Nou pa kone ki non. E zot pou remarke, nou'nn intervenir pou ki dir donn le nom e donn le nom a lamazistrat. Parski enn lanket zidisier, li pa kouma enn lanket, seki nou a dir adversarial. Donk, ena non zordi. E sa non la tre inportan. E pou sa rezon la, zordi, katakata, san fer katakata, tou kamarad, mwa, mo kamarad Roshi, mo kamarad Tilak Dari, mo kamarad Shakil Mohamed, mo kamarad Anouk, mo kamarad Ruben, mo kamarad Piran, mo kamarad Mengro, tou lezot kamarad, nou kamarad, madam, koman sapel, Doriaou, nou kamarad, madam osi, pardon, Priyanka Ganga, nou madam lavwa di group, setadir, wi, e tou bann kamarad ki ansam avek nou, nou pe dimann inanimman, inanimman, la demision de misie Yogida Sawmynaden. Si misie Yogida Sawmynaden napa vini, les mo dir zot, mwa, mo'nn konfer avek mo kamarad, tou kamarad di group, e sirtou an partikilie zordi avek mo kamarad Badin, mardi, kouma nou pe claim, mo pou dimann ki le Premie Minis rant dan box. Vinn rakont nou ki ou kone aster la. Inn donn enn non la, inn dir bann zafer presi, dir nou kot ou lanket dir ou, kot sa bann zafer la, seki pe dir manti. E dir nou ki lanket ou'nn fer. Dir nou kouma ou'nn fer lanket la. Dir nou kisannla ou'nn kontakte pou sa lanket la. Dir nou kouma ou'nn kontakte Safe City. Ki zimaz ou'nn gete. E sa, sertin kestion, parski li pou poz boukou kestion, e sa kapav danzere pou lasante de sertin. Donk, mwa mintnan, mo ena loner pas zot, bann kamarad, kamarad nou inverse enn tigit, kamarad Badin. Les mo dir zot, isi mem lor sa peron la, devan lakour la, mo ti debout pou explik zot ki ena enn sistem mafia ki roule dan sa pei la. E sa sistem la, mo ti dekrir li a kat nivo. Enn, premierman, kot ou ena lao net bann politisien. Dezieman, ou ena enn deziem nivo kot ou ena bann dimoun ki roul kouma bann biznesmenn otour bann politisien ki pe gagn bann gran kontra par 300, 400 milion roupi, nou trouve. Apre, trwazieman, ou ena bann azan lor terin. Bann dimoun ki pe roul ar bann politisien, zot osi, zordi, zot trouve zot bizin gagn zot bout. Zot panse sa bout la, zordi, li vo 4, 5, 10 milion roupi. Apre, katriem, ou ena enn lekip anba, bann kontrakter ki pe roule pou touy dimoun. Sa se sistem mafia depi lao ziska anba. Zordi, tou seki nou tande dan sa lakour la, li donn rezon a seki mo ti dibout divan lakour la, mo ti dir trwa, kat semenn de sela. Ou finn ena plizier temwin zordi, District Council Moka, nou trouve lepok eleksion kouma pe donn bann kontra emergency procurement, 4.6 milion, 2.5 milion. Nou trouve ki anbet azan osi. Donn zot kontra le 11 oktob 2019, an zanvie 2020, kontra cancel. Ki vedir ki inn fer ou travay dan eleksion, inn donn ou enn kontra 2.5 milion, apre lerla, kouma dir an kreol, trap napa. Boug la ankoler, boug la merde, boug la dir pou al denonse. Plis lor la, enn lot sistem ki nou pe trouve divan sa lakour la zordi, pe donn bann azan kontra pou fer sertin travay, sipa pou al fer drin, zot inflate li, met li gro pri. Lerla fini koumans fer enn peyman, de peyman, apre cancel kontra, personn pa poz okenn kestion. Ki vedir inn fini fer enn peyman, sipa 700 000, 800 000, kas fini rant dan pos, apre lerla ou trouve, avoy enn lot let, termination, parski kifer travay pa'nn fer. Tou kalite sistem mafie pou pran kas lepep ek distribie dan sa fason la. Anplis, zordi nou gagn plizier lot konfirmasion. Madam Kistnen ki'nn explike devan lakour kouma so misie ti zwenn Pravind Kumar Jugnauth e ti al explik li tou lor Yogida Sawmynaden avan so loperasion. E Madam Kistnen inn explike ki li ti dir ki Misie Kistnen dir Pravind Jugnauth ki Yogida Sawmynaden pe fer bann frod. Sou serman, Madam Kistnen inn dir sa. Akote mwa, li la, li pe get ou la, li pe dir ou dan ou lizie. Me tou dimoun bizin konpran dan Moris ki pe deroule. Aster kouma mo kamarad Rama pe dir ou, Premie Minis dir ou, li'nn fer enn lanket, li'nn trouv Yogida Sawmynaden inosan. Be akoz sa ki Rama Valayden ek tou lekip Avengers pe dir, be lerla inn ariv ler pou nou dimann lakour, samann sa Premie Minis Pravind Jugnauth la, met li dan box sou serman isi, divan tou dimoun, pou kapav dimann li, be ki lanket ou'nn fer? Parski Misie Kistnen ti vinn get ou, ti vinn dir ou ki kalite frod Yogida Sawmynaden pe fer, be kifer ou'nn fer lanket ou pe dir zordi pena nanye kont li? Li lozik. Tou seki nou tande sou serman. Aster nou tann sa dernie misie la, la kan li'nn koze, be sa, mo kapav dir ou, mo krwar tou dimoun ki ti dan lakour inn fini konpran ki pe deroule. Li'nn explik ou, li konfirm le non de Apana. Li'nn explik ou le trwa minis dan nimero 8 isi prezan, tou dimoun dan nimero 8 bizin kone. Ki dimoun zot vote, zot met laba, papa. Get zordi dan lakour ki pe dir. Li mansionn Yogida Sawmynaden, li mansionn Leela Devi Dookun, li mansionn Pravind Jugnauth, e li dir ou se akoz sa bann kontak politik la ki ti pou gagn sa bann kontra la, ki li, Misie Soobramoney, inn al fer so papa met so lakaz an gaz pou met 1.5 milion dan sa konpagni Rainbow Construction Limited la. Li, li'nn amenn finans parski kontak politik ti pe fer gagn kontra. Ki ena pou dimoun konpran plis ki sa ladan? Mo rezwenn mo kamarad Rama Valayden e tou lekip Avengers pou demann imediatman la demision, la revokasion, larestasion de Yogida Sawmynaden. E mo panse tou dimoun dan Moris bizin fer parey, si zot ena anvi ki koumkwa sa sosiete malad la geri e sa pouritir la arete, parski se sa ki lekip Avengers vinn fer isi, vinn sanz enn sistem dan lepei. Se tou, mersi. Non, pa ankor. Mo kamarad Rama Valayden inn dir koumsa ki pou fer enn mosion pou apel li dan box pou fer li reponn. Kan li fini reponn, nou va demann seki ena pou demande isi an fonksion de so bann repons. Li enn Premie Minis enn pei, li ena NSS dan lame, ena ICAC dan lame, ena lapolis dan lame, li bizin konn sertin kiksoz. Be nou donn li lokazion vinn explike, sou serman, under oath. E apre, nou va demann seki ena pou demande. Ou pa zis demande, nou va fer seki ena pou fer. Mersi. Poz enn kestion, ou ti dir bann konpagni non-performing, kouma zot retrouv zot dan enn emergency procurement list, ou kapav donn inpe detay? Se kontak politik. Se kouma rantre? Kontak politik. Si mo tir ou, mo dir ou pa fer bien. E la osi, lot travay ki ou pe dir fer la, nou trouve ou pa pe kapav fer li, parski ou pa pe respekte. Kan bann travay bizin fer pou drin, par exanp, bizin fer vit, sinon fwa drin gagn problem. Dimoun inonde. Me sa la, non, kouma dir, ou gagn kalifikasion kan ou pa fer li bien. E se apre sa, larzan la pa rant ar Misie Kisten, li. Li rantre, se pou sa ki ou trouv sertin ladres. Lor la mem ase. E la, mo pa pe koz zot email. Email ena ankor kiksoz. Donk, dimoun bizin pale. E se pou sa rezon la, mo prefer gard li trankil. Pas mwa foto la, nou. E mo pou dir dimoun enn zafer. Inportan sak Morisienn, Morisien montre so koler. Sak Morisienn, Morisien dir sa kalite ki pe deroule, pe touy dimoun. Pa enn sel inn touye. Mo redir, pa enn sel inn touye. Kanakia, mem zafer. Ena lezot dimoun inn touye, sa pa kapav tolere. Ki ou apel Radian, ki ou apel Rama, ki ou apel Islam, ki ou apel Afong, ki ou apel ninport ki nom dan sa pei la, Bondie, ninport ki nom, ou pa gagn drwa toler sa. Donk, lor rezo sosio, mo dir bann zenn, lor TikTok, tousala, apiye, montre ou koler e dimann tou sa bann dimoun la enn ler pou flush zot. Flush, seki vedir met zot dan twalet, flush enn kou. Me selman zot telman danzere, bizin flush enn deziem kout. Zot telman danzere, flush enn trwaziem kout. E trwa kout flush pou sa bann dimoun la. Ena dimoun pe koz piromann, piromann zot pe koze. E konpran kout piromann, e pe dimann Bar Council pran sanksion ar nou. Nou ena lepep e nou pe redir, nou pe azir dan kad de lazistis. E les kamarad Baden montre zot enn foto zis pou zordi. Mardi, nou pou ena lezot. Montre zot tou enn zafer. Get sa foto la bien. Get ki dimoun inn vinn. Kisannla ou trouve ladan? Sa misie ki ti pe depoze dan lakour zordi la, avek sa Anirudh Jugnauth. Enn zoli linet. Ok? Samem misie Subbarayan sa, ki vinn explik tou seki linn explike avek sa Anirudh Jugnauth. Zordi gramatin, tou mo bann koleg la, bann konfrer, pe dir ki sa Anirudh Jugnauth inn fer enn deklarasion pou li dir li pe demann Bar Council pran aksion kont bann avoka. Mo ena enn mesaz a sa Anirudh Jugnauth. Mo pa'nn koz ar li depi mo'nn kit gouvernman le 23 zanvie 2017. Mo ena enn mesaz pou li zordi. Get enn kou dan ki malpropte ou kit pei la, ou'nn ale. Get enn kou ki ou'nn fer. Ala foto dimoun ki ti pe dibout kot ou, get zordi ki li vinn dir lor nimero 8 so trwa minis. Aster ou, ou ankor la mem. Pa amenn to, ou ankor la mem. Al met enn lord dan bann la, zot manti, apre ou vini. Lerla ou koz kont avoka. Mersi. Madam Kisten, fer deziem fwa ki ou pe depoze devan lakour de Moka. Donn enn tipe detay ki ou vinn dir lakour zordi. Mo vinn dir pou mo travay, constituency clerk, ki zame mo'nn travay pou Misie Yogida, ki mo National Pension pe koupe. Wi. Me Madam, li inportan nou demann ou kestion constituency clerk la, parski mo kone mem private prosecution. Wi. Eski ou travay dan sirkonskripsion ou fer arzan? Non, non, zame. Dan okenn plas. Ou pa raport okenn linformasion a Misie Yogida Sawmynaden, par exanp, ki problem ena dan Non, non, zame, zame. Pa mo pena mem kontak avek li. Zame. Non, zame.